Gayanya. Nah, Kasih pesen dong buat anak-anak tuh. Buka biar kelihatan. Nah, saya Biro Belong katanya Suyardi di dengan dan Harut yang niki layangan yang panjang Harut yang itu apa namanya malam harus malam yang gitu harus bikin. Tetap semangat. Tetap semangat lu. Jauhin narkoba, main layangan gitu dong. Lu mau apa mas layangan. Wah, Tidak ada oke. Semuanya sobat kakaknya ini. Cukup sekian. Acara Mr. Wawe. Oh iya, sebelum kalian nonton video ini, Jangan lupa like, comment, di subscribe. Tiga. Oke, sekarang kita udah sama Bang Adit nih, yang megang Jalan Sulaiman, kepala suku. Ya, Jadi gimana, Bang, tanggapan soal festival hari ini? Ya cukup seru, cuaca juga mendukung. Alhamdulillah ya. Iya, alhamdulillah. Bagusnya angin juga mendukung, cuaca mendukung, ya kan. Karena Jadi niat baik gitu. Iya, karena kita niat baik, ya kan. Jadi ya di atas izin Allah kita diizin dah gitu. Alhamdulillah. Jadi tanggapan buat Bang Adit buat kedepannya gimana nih? Ya semoga di komunitas Koang Kelabang Jakarta Barat nih KKJB jangan ada putusnya dah, ya kan. Benar. Tetap main layangan terus, ya Cakep kan. tuh. Walaupun kita dianggap remeh, walaupun main layangan kita junjung tinggi terus. Yoi. Layangan Koang Kelabang. Benar, cakep. Jangan sampai punah. Itu aja. Apalagi Koang Kelabang nih layangan kalau di daerah sini nih joglo katanya jarang banget ya. Iya, masih inden lah. Iya. Masih inden. Makanya kita mau ngibarin nih di daerah joglo. Iya. Biar pada main Koang Kelabang juga. Iya, pokoknya jangan sampai punah dah tuh. Oh, Nih, Koang Kelabang. Buat acara kedepannya kira-kira ada masukan gak nih? Buat acara kedepannya ya kita insya Allah kalau emang Koang Kelabang masih Berjalan. berjalan, kita terus main terus, Cakep. ya kan? Jangan ada matinya dah pokoknya dah, ya kan? Selagi ada angin kita naikin. Naikin Betul. terus, selagi ada angin. Kalau nggak ada angin kita mati semua. Udah apa Iya kan? nih? Iya. Udah. Iya. Nah, kita aja nih. Sekarang kita mau lanjut ke Bang Iyung. Oke, siap. Makasih buat Bang Oke, Adit. oke, Bang Iyung. Thank you, Bang. Bang Iyung dah tuh. Pakai lu, pakai. Anjay. Dah. Yoi, yoi. Baru awe. Tuh, kenalin nih. Bang, namanya siapa, Bang? Namanya Iwan. Iwan. Panggilannya? Muhammad Iwan. Panggilannya Wawe bukan? Bukan. Bukan. Iwan namanya. Iya. Kerja di mana, Bang? Di ini kalau di Alanwar. Oh, jalan. Bukan di bank. Bukan. Main layangan udah berapa lama, Bang? Hah? Main layangan udah berapa lama? Oh, ini bulan. Hah? Nggak tahu deh. Main layangan udah berapa lama? Nggak tahu deh. Udah lama dah ya. Cemilin dulu, cemilin. Emang Mau tinggal di mana, dicopin. Bang? Hah? Tinggal di mana? Tinggal di Alanwar yang dekat. Di masjid. Iya. Merbot. Iya. Enggak di rumah. Bukan. Jadi merbot sekarang berarti. Kagum. Jadi kesan-pesannya gimana nih? Iya, kesan-kesannya anak-anak kumpul main layangan gimana nih? Gimana nih kesan-kesannya? Kesan-pesannya gimana? Ah. Gimana nih? Berkesannya gimana Nah. nih? Antum berkesannya gimana? Ini apa namanya? Di Nambah silaturahmi gitu ya. Biar kompak ya. Yang ngomong biar kompak gitu. Emang kontrak. Nyari kontrakan. Biar kompak. Biar Jaga kompak. tali silaturahmi. Kontrak ada ya. Layangan. Harus yang di- Lestariin. Dipil. Lestarikan. Artinya di bawah ini ya, kalau yang nggak ngerti artinya di bawah ini ada. Dilestarikan gitu dong kata-katanya. Itu apa namanya? Apa namanya lupa. Tahu sih dilestarikan. Ketertarikan dari layangan, dari aluan, dari Jangan gadget mulu gitu. menggigit burung, Yang main handphone. handphone adanya ya. Ah. Jadi layangan. Pegang. Kenalin layangan, lestarikan. Nomor handphone, Jangan nomor sampai handphone. punah. Berapa nomor handphone? Tradisional gitu. Tar handphone tar. Apa lagi lah? Kerja dapat pendapatannya berapa ya sehari, Wawe? Dari bulanan. Bulanan? Iya. Ngontrak. 3 bulan sekali. Udah. Di sini sama siapa? Iya, Wawe kemarin. Kemarin sama siapa, Wawe? Narik di Intuan. Sama Eko. Sama Eko. Eko mana? Eko lagi ini Permata. Permata kata Obi di telepon tadi. Nah, gini dong. Kayaknya. Nah, Kasih pesen dong buat anak-anak dong. Biar kelihatan. Nah, Euro belong katanya Yardi dengan Jararut yang bikin layangan yang panjang harus yang gitu apa namanya malam harus malam yang gitu bikin Tetap semangat. Nah, Tetap semangat lu. Jauhin narkoba, main layangan gitu dong. mau apa layangan. Wah. Tidak, semuanya sobat KKJB. Cukup sekian. Acara Mr. Wawe. Cukup sekian. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pantun. Pantun dulu. Pantunnya mana nih? Kakaknya. Pantun. Pantun. Belajar mengaku namanya udah itu yang Artinya apaan tuh? Artinya itu namanya aan lelawan yang boman mencilatan alarut yang ini Diri dong silat. Itu apa itu ya. Masak air. Punya jurus. Punya jurus. Coba. Tunjukin jurusnya. Ayo minggir semua minggir. Cakep. Nih lihat nih. Oke, makasih nih buat namanya siapa tadi? Irwan. Namanya siapa? Namanya Iwan. Biasa dipanggil? Dipanggil Muhammad Iwan waktu Wawe. Wawe, dalam kurung Wawe. Ya. Oke. Dah ya. Wawe gombel, panjangnya Wawe gombel. Dah, makasih buat Bang Wawe ya. Siap. Oke. Dah. Ya, jalan. Lu bawa apaan lu? Celurit. Waduh, serem. Jangan abang mau yang paling tinggi no, yang hijau putih. Baik tuh. Mantap. KKJB. Ya kan bang namanya coba. Coba ntar bang saya cari. Paling masukkan ntar malam ya. Besok ada kabar. Ntar dikabarin. Siap. Ya jatuh nih. Kakak Wawe. Kakak Wawe. Ya baru. Ini bang.